Wokha town te Chumang Youth Organization A and B pra ekta joint procession luise Monday, 17 July phujur te. Aru etu karan toh tate duita maiki pra Chumang Colony jurisdiction te drugs bikri kuri thaka kuntu brown sugar suspect kuri ase, etu ja din te red handed dhura piche te. Reports hisab te etu duita maiki toh repeated offenders ase koise. Procession te duita accused toh drugs bikri kura nimite tai jun laga chuli kati dise koise youth organization pra. Procession toh Chumang A and B youths, women leaders khan attend kurise aro Lotha Eloi Ho toh event te invitation dia nimite ahise koise. Ekta joint representation bi police aro district administration Wokha ke submit kurise koise. Youth organization pra koise ki tai khan etu drastic action toh uthabole compel hoi jaise, kile koile etu duita toh police laga hath te bishi bar hand over kura piche te bi offense toh continue kuri kena ja pra. Organization pra aro koise ki silent procession loa la purpose toh manu khan ke drugs laga upor larai kuribole toh common responsibility thaka janai dibole nimite ase. Chumang Colony Youth Organization la resolution 21st May 2023 notification hisab te drug peddlers khan ke fine aro etu sat colony pra khedai dibole janai dia piche te youth khan pra itya tak satta individuals ke colony pra khedai dia koise. Youth organization pra aro citizens khan ke appeal kurise society te eneka social evils toh hath milai kena larai kuribole aro individuals khan ke ki ki clarifications karne toh office te ahi kena lobole paribo koise.